2025 kum December tha ni 28 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalahna tu Lai Siangtho mun Jeremiah a lian 31, a no 31 pan 34. Topa in Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thak khat ka vawt uh hun hong theng tu hi. Tua thuciamna sia a tangpupite a khut uh pan kai-in Egypt ngam pan ka pusuapui lai-a a tangpupite tawh ka vawt uh thuciamna lui tawh kibang ngawl tu hi. Keima sia amate i a pasal bang hi napi amate in tua thuciamna zui ngawl uh hi. Israel mite tawh ka vawt uh thuciamna thak sia hih bang hi tu hi. Amate sungsangah ka thukham ka koi tu a, a lungtang tungah tuate ka at tu hi. Keima in amate i Pathian ka hi tu a, amate sia ka mite ahi tu uh hi. Topa a hehna tu uh in amate sia a mipuite kuamah i thuhilh kul ngawl tu hi. Bang hang hiam cihleh a nobel pan a lianbel dongin kei hong hesiat tu uh hi. Keima in amate i a mawhnate ka maisak tu a, a khialnate ka ciamteh nawn bat tu hi. Keima Topa in ka son zo hi, ci hi. Amate sungah ka thukham ka koi tu a, a lungtang tungah tate ka at tu hi. Keima in amate Pathian ka hi tu hi. Jeremiah a lian 31, a no 33. Pathian hong puasah lungtang. Rachel sia a tangval no lai pan ma-in mihing tam mamate bangma datpung phangawlte tawh buai hi. A zongsanna in zosah a, a lungtang sungah ngu tumsah hi. Ka nuntakna hong tuamcip a, khensa natna bang hi-in ka thangui theampo sungah zungthuh tha hi, ci hi. Pathian thuciamna tawh ama suahta a, a dang khamthei nguitheite pan zongin Jesu i ngupna a sanzawh ciang a sungsang pan kipuapha a, Jesu Khrist hang beh hi. Ama in kei hong suaktasahpa ahi hi, ci hi. Jeremiah in Pathian tung pan Israel-te tungah thupiakna khat nei a, ni khat ni ciang Pathian in ama thukhamte a mite thin sungah khumin a lungtangte tungah ka at tu hi, ci hi. Thuciam Thak sungah tua thu Khrist in kicingsah a, mihing theampo in upna tungtawnin Pathian thuciamna tawh kipua thah tu hi. Tu-in ama tha i sungah tengin zuituh Pathian thukhamte i lungtang sungah ki-at hi. Rachel le thu-umte theampo a tuhin eite hong lalsah tu Pathian deingawl ngamtatnate panin i kikhialna tu kisapnate ah Tha Siangtho vangliatna in hong hu hi. Kikhialna in manlang tatah le ol tatah in hong piang tawntung ngawl hi. Ahi zong hahsatna, zongsangna, mawhna i thuah ciang Topa Pathian in i lungtang hong puapha thei hi. Ama in kei nong hetu uh hi hong ci tu a, eite zong in ama i lungtang hong kikhialsah vangliatna i tel thei hi. Bang hangin Pathian vangliatna sungah mawhna ngangawn kilumlet thei ziam? Tha hong hilna tawh koi bangin lungtang thah tawh nungta thei tu ni ziam? Hong it Pathian awng, ka lungtang nong khelsah hu in lungdam ing.